Kapan pulangnya ke Amir? Kata Nirin ntar sore. Kata perempuan. Kata Nirin. Terus. Jadi itu perempuan tusuk gitu. Kalau Pak RT nggak percaya, silakan. Saya sih Sekarang pokoknya gini. menyerah. Gua hampir nggak percaya sama lo. Ya terserah kalau percaya mah. Gua soalnya gua sambil ngeliat itu rada. Tapi jangan macem-macem dah. Hah? Jangan macem-macem tuh perempuan bukan kelas Pak RT. Biar dia weh. Mau pengen ketemu gua. Lah ini, masa ketemu itu mah tuh sono itu. Pengen tahu aja. Gua mau pengen tahu. Lagi. Hah? Bahannya ada orangnya. Nggak percaya jadi orang nggak percaya sifatnya. Emang Pak Amir belum